Nobar Sangma sing·atengamo. Nobar Sangma TV sing·atenga. YouTube kuligija maidake photo profile donna nanga YouTube-ora de video tariatrangbadamo. Dia na·song comment-ko nikenga, na·song comment-koba niabamo. Ia sakantiko rimchaksoa gitalgipa video-na, indakemingna ian da·alni comment-ni video ong·gen. Iade maidakemna YouTube account kuligijara ua YouTube-ni Gmail-o nang·ni nienggipa YouTube-ni maiba YouTube-ni jakkalgipa Gmail-o maidakemna photo-ko dongenchim ua YouTube-ni logo-o. Da·ode an·ching uako niangskagenmo. Bilongen simple ong·a mo iako daka changgiparangnade, indiba changgijarangnade bilongen man·dikamo. Suru ka·na joljol, an·ching phone screen-o nianggen, na·songna name mesokatgen, na·song name niangbo, na·song ma·sina gita man·agen. Jerangan ma·sichachim, photo-ko donna gita, na·a YouTube account kulija ong·genchim ong·oba ne. Da·ode an·ching phone screen-o mo, da·ode an·ching phone screen-o nianggen, maidakemna dakenchimmo, da·ode an·ching YouTube-ko open ka·atenga. Na·song YouTube-ko open ka·ata ong·ode, ia na·songni YouTube-ni logo dakgipako nikengabamo, kosako ia indakgipako maidakemna dongenchimmo, iade picture, nang·ni profile picture-ba ong·aiamo, iako maidake dongenchim, da·ode an·ching ia video niangskagenmo. Na·a nang·ni YouTube-ko open ka·e ja·mande na·a ia nang·ni logo-ko step-na gita nanggen ne, iako ne. Iako step-bo, unon na·a maiko donna gita man·gen, iako step-atenga logo-ko. Uni ja·mande da·ode, na·ade, iako donna gitade, ia nang·o Gmail bang·a ong·ode, na·a ia Gmail-ko ia gita choose ka·na gita nanggen ne. Iachi napangni na·a Gmail-ko choose ka·na gita nanggen ne. Da·ode anga iako step-atenga iachi. Uni ja·mande da·ode na·a iano Gmail bang·e nikabamo. Iarang na·song nikenga angni Gmail-ko. Dake anga dimuata ne. Dakemingna iano anga dake donengabamo. Iaba angni anga photo donenga, ia photo donenga, iaba donengabamo. Maidake da·ode an·ching ianora photo-ko dake dongenchim, na·a YouTube account kulijagenchim ong·oba nang·ni Gmail-omo. Nang·ni ia bimungomo. Da·ode an·ching iako niangskanaha, dake na·a Gmail bang·ode dake Gmail-ko choose ka·bo iniko. Da·ode anga ikon na·songna skiatgen, maidakemingna. Ba anga na·songna ia, anga ia Olive Office-niko skiatgenmo, ia Olive Office-niko na·songna done mesokatgen. Anga iano profile picture donjabamo. Da·ode anga iko step-atenga Olive Office-ko. Da·ode anga iako step-atabamo, ia Olive Office-ko da·ode step-ataha, dakemna da·ode na·song nikenga, ianode anga profile picture donjakale o dongengamo. Da·ode an·ching ianora maidakena photo-ko dongenchimmo. Da·ode an·ching iako step-atgen logo-kon, logo-ko step-atenga. Uni ja·mande da·ode, logo-ko step-ataha ong·ode da·ode ia nang·a your channel-ko nikgenbamo, ia nang·ni channel. Iade na·a kulija ong·oba iko step-na nangtelagen jedakebamo. Step-na nangtelagen, iko step-atbo your channel-ko. Ia edit iniko nikgenokbamo. Na·a iko direct step-e angna gita man·jawan ia edit mo step-bo. Edit-ko step-atbo, edit-ko step-a ong·ode da·ode na·a iano ia dake photo-ko donna gita man·gen ne. Na·a iano photo-ko upload ka·atbo, jekoba nang·ni namnikako, iako step-enamo, iako step-atbo, na·a jeko step-atbo, step-e ja·mande, na·a direct ka·genma, tag dakgenma, na·a nang·ni gallery-ko choose ka·genma, iko na·a choose ka·bomo. Da·ode anga choose ka·atgen gallery-niko. Da·ode anga ianikode, ia YouTube-ni logo-ko dakgipakon donatgenmo, ia YouTube-ko step-atgen, uni ja·mande da·ode na·a iko save dakbo, na·a nang·ni namnika gita dake zoom ka·emingna, baidita na·a tarigenchimmo, nang·ni namnika gita dake zoom ka·emna, na·a aro na·a edit ka·emingna, na·a iako tarina gita man·gen ne, na·a round-o PicsArt-chi angemingna, round dake tariemingna, edit ka·bo, uni ja·mande na·a save dakatebojok, ong·aha ong·ode kosako save donga ia, save-ko step atebo, da·ode anga save-ko step-atenga. De, uploading ong·engako sengaibojok, ong·aha, profile upload successful ong·jokmo, na·song ka·mo sea nikengabamo. Na·song daken donna gita man·genmo, nang·ni YouTube na·a kulijagenchim ong·oba, daken na·a donna gita man·genmo. Ian ong·aijok daken, bilongen simple ong·a, da·ode ichi ange nibojok. Cancel ka·angemingna, cancel ka·ange ong·genchim da·ode na·a nikgenok nang·ni profile picture nikengaha. Da·ode ichi cancel ka·atebo, cancel ka·anga ong·oba, da·ode na·a iko refresh ka·atbo, daken refresh ka·atbo. Da·ode ian ong·jokbamo, nikengabamo. Ian na·song dake donna gita man·gen. Da·ode nang·ni logo-ko nikahamo. Da·ode na·a jeni saniba video-rangko nibomo. Da·ode na·a jena je, da·ode anga ia video-ko niatgenmo. Da·ode ia video-ko niatengabamo. Ia video-ko nimingna. Da·ode na·a, da·ode ka·machi bina comment ka·genbamo, iano comment ka·gen. Comment ka·a ong·ode, da·ode na·a iako step-atgen. Step-ata ong·ode, ia na·a bina comment ka·na amatengo, da·ode na·a iano nang·ni picture-ko nikengaromo. Dake dake na·a da·ode profile picture-ko donna gita man·gen ne. Degena ian angade iade angni main Gmail ong·ja. Ianode angade mamingkoba dakja, darangni video-ko nija ianode, da·o na·songna example-nasa mesokatamo, na·song dake donna gita man·gen. Degena iasan video-de ong·aio, taptakile, Jai Hind.